sebuah lagu yang berjudul Benar-Benar Sayang. Ah, ya. Oke. Kalau iyo bana-bana sayang jo awak, nyo unian lah sampai pulang. Nyo unian sampai pulang, ya, ya. Iyo. Tapi kalau indak, ah, tabang ambu lah. Tabang ambu lah. Laka ja, naraka, jana, pala, tuta, bidu, lurak, bilu, tu lah benar-benar sayang. Oh iyo, berarti lagu awak untuk siang kini ko, untuk pada tamu undangan yang berbahagia, Benar-Benar Sayang. Ya, luku di natu tulis yang pada tanah batambuah, tu yang antara kelio jariang. Ah, silakan makan pada tamu undangan, silakan menikmati hidangan nan sudah tasadio dek si pangka, batambuah buliah juo. Ya, nak kada butuh rate lesen atau luku ndak baru tu ni, bawa nak. Ah, iyo, itu juo kalau lah sudah beko makan, sia nan ka balagu, silahkan kecekan ka tukang imbauan di siko. Ujuangnyo bawa anak tadi, ndak bawa anak. Bawa anak. Anak pandai balagu. Oh, oh, iyo. Baik, Benar-Benar Sayang. Ya, oke, sip. Ya, sebab sebagian daripada yang di Aceh tu bajalan kaki. Bajalan kaki, Papua, Aceh, Papua. Lombok, masih bajalan. Oke. Anak daro di meja duduak, ya. Ah, iyo. Ya. Oh, hey, ho, ho. Hey, hey, hey. Yeah. Selamat datang kami ucapkan kepada bapak ibu sanak saudaro kasadonyo, nan baru tibo, nan baru datang, nan baru mancogo. Nan datang dari Indaruang, nan datang dari Padang Selatan, Barat, Utara, Nanggalo, Koto Tangah. Anak daro jo marapulai. Bersatunya hatimu ketika kau berbicara masalah kayu dan bunga yang kau tanam menghancurkan segala cara yang akan kau bawa. Selamat datang kami ucapkan kepada para undangan, ibu bapak sanak saudaro, ipak bisan jo induak bako, dunsanak nan jauah, dunsanak nan dakek, sasuku maupun nan takabek. Ho, ho. Anak daro jo marapulai diucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Musik.